Mơ̆ lah. Bye. Hai mă jun. Hai đang. Anăm tah guan biă. Anăm kue tah. Ñăm mơ̆n wă. Bang lĕ ung anai. Ñu ră ai phai tŭ wĕn nai nơ nĕn ni ngăm ƀu nai yŏng nĕn kâo la hơi. Ai đăp kơ. Nĕt kâo yâo tui nơ nĕn ni ngăm ƀu nai yŏng nĕn kâo la hơi. Kâo lui tŭm tơ yơh nai nơ nĕn ni tui lui tơ nơ̆ng yơh mơ̆n. Ai, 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 ai. Mơi tăng tơ. Alo. Kla. Alo. Hă? Dŏ hă? Dŏ lĕ kah kơ dŏ. Rê wă. Ih rê, ih băt ih bơ̆n tŏ ih dah. Hă? Lĕ kâo hă? Ih lĕ hă, ih lĕ hă.